Aya, cuidadito nomás, si no ya sabes qué te pasar. A Alpha los mato en su otra dimensión y Gato mato a Luffy. Ese gato pendejo ya me entró. Luffy, tranquilo. Ustedes saben cómo me pongo cuando me enojo. Ajajaja pendejos, les puse tranquilizador para alces. A mí no me hace efecto. Espérate, pondré para oso hormiguero. Alpha, ¿te das cuenta que todo está desapareciendo porque Luffy murió? Y esta historia debería terminar con ese era el futuro. Ah, es cierto. Ah, Hayaya. Ah, Hayaya. Ah, Hayaya.